Halo teman-teman, kita cari mainan lagi. Widih, lihat. Kita berada di persawahan lagi. Sudah ada irigasi teman-teman. Ayo kita mulai cari. Wadidaw, lihat. Wih, itu apaan ya teman-teman? Wadidaw, wadidaw. Wih, banyak sekali mainan berlumpur di sini teman-teman. Widih, widih. Lihat, lihat. Wadidaw. Banyak sekali mainannya. Wow. Langsung kita bersihkan aja teman-teman. Wow. Ayo kita kumpulkan. Widih. Wow, kita cuci yang ini ya. Langsung kita cuci teman-teman. Widih, kita dapat bisterole teman-teman. Kita kumpulin di sini. Wih, karakter tayo teman-teman. Lanjut kita bersihkan. Wih, lihat, lumpurnya tebal sekali. Wow, widih, lihat. Ayo kita cuci. Cuci sampai bersih pokoknya. Wadidaw. Wih, kita dapat bus basuri. Wih, warna merah. Keren sekali teman-teman. Wadidaw, mantul-mantul. Lanjut kita bersihkan teman-teman. Wih, ini ada yang warna hijau. Wah, mainan apa ini ya? Wow, kita bersihkan sampai bersih. Cuci terus. Wow, kita dapat mobil off-road. Wih, keren-keren. Kita kumpulin di sini. Lanjut kita bersihkan teman-teman. Wow, ada mainan apa ya? Wadidaw, kita dapat mobil damkar. Wih, keren sekali. Wah, mantul-mantul. Lanjut kita bersihkan teman-teman. Cuci terus sampai bersih. Wadidaw, kita dapat bus temannya Tayo teman-teman. Wih, keren sekali, warna kuning. Lanjut kita bersihkan. Wih, lihat yang ini tebal sekali lumpurnya. Wadidaw, kira-kira mainan apa ini ya? Wih, lihat lumpurnya. Widih, widih. Ayo kita cuci teman-teman. Cuci sampai bersih. Kita bolak-balik biar bersih mainannya. Widih. Cuci terus sampai bersih. Wow, kita dapat bulldozer. Wih, keren-keren. Wadidaw, kita dapat bulldozer. Mantul-mantul. Lanjut kita bersihkan teman-teman. Wih, ini ada yang warna kuning. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, kita dapat mobil. Wih, Lamborghini teman-teman. Mobil sport. Wih, keren-keren. Lanjut kita bersihkan. Ayo kita cuci. Wadidaw, kita dapat mobil bus. Bus Gani warna merah teman-teman. Wih, keren-keren. Lanjut kita bersihkan. Wih, tebal sekali lumpurnya. Wadidaw. Kita cuci sampai bersih pokoknya. Cuci terus. Ayo, cuci terus teman-teman. Pokoknya sampai bersih. Wadidaw, kita dapat Jeep off-road. Wih, warna kuning. Wah, kita dapat 2 Jeep off-roadnya teman-teman. Widih, widih, mantul-mantul. Lanjut kita bersihkan lagi. Wah, ini ada mainan apa ini? Wadidaw, ini kayaknya ada ekskavator teman-teman. Wih, lihat lumpurnya, kita bersihkan dulu. Wow, ayo kita cuci.
cuci sampai bersih. Wah, kotor sekali nih teman. Wow. Wih, kita dapat ekskavator. Wih, keren sekali teman-teman. Wah, mantul. Lanjut kita bersihkan teman-teman. Wih. Wih, lumpurnya tebal sekali ini teman-teman. Wadidaw, kira-kira mainan apa ini ya? Ayo kita bersihkan sampai bersih. Wow, pokoknya kita cuci dulu sampai bersih. Wih, kita dapat mobil kontainer. Wah, mantul. Kontainer warna merah. Wih, keren. Lanjut kita bersihkan. Yang besar kita cuci belakangan ya. Wah, kita cuci yang ini dulu. Wah, kita dapat yang merah lagi. Cuci lagi sampai bersih. Wadidaw, kita dapat mobil damkar warna merah teman-teman. Wih, keren, warna merah. Wah, lanjut kita cuci yang jumbo. Wih, besar sekali teman-teman. Wadidaw, lumpurnya tebal sekali. Widih. Wow, lihat, susah sekali nih. Wadidaw, kita cuci sampai bersih pokoknya. Kita gosok-gosok biar bersih. Wah, hanyut ini teman-teman. Wadidaw, berat sekali. Wih, wadidaw, cuci terus sampai bersih. Wadidaw, kita dapat mobil truk molen. Wih, besar sekali teman-teman. Wadidaw, lihat. Wih, keren sekali teman-teman. Wih, sudah nggak ada. Wadidaw, sudah bersih semua. Pencarian cukup sampai di sini dulu ya teman-teman. Jangan lupa tonton video selanjutnya. Dadah, salam sehat selalu ya.